Na początku filmu wspomnimy tylko, że serdecznie zapraszamy Was wszystkich do naszego stacjonarnego salonu przy ulicy Gandhi 27 w Warszawie, nieopodal stacji metra Imielin. Cześć, z tej strony Grzegorz Piątkowski, a Wy oglądacie kanał Serwis Bajka. Dzisiaj bardzo ciekawy temat, mianowicie rozpoczynamy budowę najlżejszego roweru do XC Downcountry na świecie. XC Downcountry to jest taki oczywiście kolejny ukuty termin, teraz tych terminów jest coraz więcej. No nie ma już rowerów tylko do XC czy tylko do Enduro, ale mamy cały czas coraz to więcej gdzieś tam pośrednich form. No i właśnie Downcountry to jest nic innego jak rower full suspension ze skokiem 120 mm z przodu oraz z tyłu. Takim sprzętem będziemy się zajmować. Będzie to najlżejszy rower na świecie. Tak jak wspomniałem, przy tym będzie w pełni funkcjonalny, bo nie będzie rowerem wykastrowanym, będzie posiadał na przykład dropper, będzie posiadał szerokie opony, ale będzie na dętkach, nie będzie na mleku, tylko na dętkach TPU. Tutaj zadecydowały właśnie względy wagowe, ponieważ oczywiście, tak jak wiemy, mleko jest uszczelniacz znacznie cięższy od dętek, ale koła będą pozwalały oczywiście na szybką konwersję na wersję bezdętkową. I zaczniemy od tego, co mamy tutaj, czyli trickstaffy. Hamulce trickstaff Piccola. W tym momencie najlżejsze działające hamulce tarczowe na rynku do rowerów typu XC. Te hamulce są o tyle ciekawe, właściwie może nie tyle same hamulce, co działanie samej firmy. Trickstaff jest o tyle ciekawe albo nieciekawe, że te hamulce są bardzo pożądanymi. Czas oczekiwania na nowe hamulce wynosi rok, półtora roku, także jeśli ktoś chce sobie je kupić, to najczęściej musi się uzbroić w dużo cierpliwości, bo nie można od tak sobie ich nabyć. Ja miałem trochę szczęścia, ponieważ one przybyły do mnie z Francji, kupiłem je od ręki. No i tutaj oczywiście możemy sobie mówić o tym, że jest to takie działanie, które ma na celu być może trochę uatrakcyjnić te hamulce, no, że czekamy ten rok, czekamy te półtora roku i jest to coś, czego nie możemy kupić od ręki, ale ja mam takie wrażenie, że jest to bardzo głupie działanie tejże firmy, ponieważ jeśli jest odpowiednia podaż, no to i popyt na te hamulce, to tak naprawdę powinna zostać uruchomiona nowa linia produkcyjna, bądź powinno się zatrudnić pracowników, którzy tenże popyt obsłużą i zaspokoją. A mamy jak mamy, więc najczęściej trzeba niestety na te hamulce czekać. Tak jak widzicie, zapakowanie, opakowanie jest bardzo, bardzo ładne. Posiadamy checklistę, zestaw klocków hamulcowych. Swoją drogą hamulce mega drogie, a dostaliśmy tylko jedne klocki hamulcowe. Ktoś tą checklistę tak sprawdził, że mamy tylko jeden zestaw klocków, będziemy musieli drugi kupić. Śruby mocujące, które są zacisk do ramy, które są niestety stalowe. Także tu jest już miejsce do popisu wagowego. I oczywiście te hamulce będą miały śruby wykonane z tytanu marki Extra Light. A skoro o Extra Lightie też, pamiętajcie, albo wiedzcie, że jesteśmy autoryzowanym dealerem marki Extra Light i części tej firmy u nas możecie nabyć. Posiadamy tutaj również, wracając do trickstaffa, zestaw adapter do odpowietrzania oraz właśnie same hamulce, czyli clou tego dzisiejszego odcinka filmowego. Klamka jest oczywiście w wersji karbonowej. Tutaj posiadamy frezowane aluminium. Do tego jest tutaj jeszcze obejma aluminiowa, ale my oczywiście ją odchudzimy. Najlżejszy rower na świecie wymaga jednak karbonowych obejm, a nie aluminiowych. Będą wyprodukowane przez markę, właściwie przez manufakturę, czyli Hop Carbon Parts. Pan Hop, bo to od nazwiska, zajmuje się takimi niskoseryjnymi produktami i też firmy Hop Carbon Parts jesteśmy przedstawicielem na polskim rynku. Zaciski wyglądają w taki sposób, również wycinka CNC, są dwuczęściowe, skręcane śrubami. Tutaj te śruby są już wykonane z tytanu. Zerknijcie jeszcze na coś bardzo ciekawego, z czego też wynika oczywiście niska masa tychże hamulców, mianowicie na tłoczki. Mam nadzieję, że będzie tutaj to dobrze widać, jak wyglądają tłoczki.
wyglądają tak, jakby tutaj tłoczków nie było. To jest po prostu taka, można powiedzieć, puszka z jednej i z drugiej strony. Dzięki temu właśnie cały hamulec, również dzięki temu cały hamulec jest ultra lekki. Troszkę zastanawia mnie, jak będzie wyglądało odprowadzanie ciepła z takich tłoczków. No, opinie na temat trickstaffów są niezłe, natomiast no, oczywiście należy mieć na uwadze, że wciąż jest to nie lekki, ale naprawdę ultra lekki hamulec, także sam jestem ciekaw, jak sprawdzi się w takim długotrwałym, intensywnym, nierzadko używaniu, ale na pewno będzie lepszy niż nasze V-braki. Dzisiaj jechaliśmy przez las w śniegu, tak jak widzicie. Tu już go nie ma dużo, ale w lesie jeszcze jest sporo i no, nie raz i nie dwa po prostu tych hamulców nie było, także tak czy owak Trickstaff będzie na pewno lepszy. My będziemy na bieżąco Was informować, jak ten proces budowy tego roweru przebiega, a uwierzcie mi, że będą tutaj naprawdę bardzo grube tematy, na przykład ważące 910 gramów koła Extra Light na karbonowych obręczach o szerokości wewnętrznej 30 mm i na tekstylnych szprychach marki Bird. Będzie tu oczywiście przerzutka SRAM XS tuningowana również przez markę Hop Carbon Parts oraz NAS. Będzie w większości wykonana z karbonu. No, korba klawikula, no wszystko co najlżejsze na rynku i co tak naprawdę najciekawsze. Także trzymajcie za nas kciuki, trzymajcie kciuki za ten projekt i obserwujcie na bieżąco nasz profil na Facebooku, na Instagramie oraz oczywiście nasz kanał na YouTube, bo tutaj będziemy na bieżąco przekazywali Wam informacje na temat postępów w budowie i zrobimy taki cykl odcinków o tym właśnie projekcie, o tym rowerze. Sekcja komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało nam je zadawajcie, ja będę starał się na nie wszystkie odpowiedzieć. Prośba o lajkowanie oraz oczywiście o subskrybowanie tego kanału, bo jak już wiecie, dzięki Waszym subskrypcjom możemy docierać do szerokiej liczby osób w sieci i są naprawdę te subskrypcje dla nas bardzo ważne. A my widzimy się w kolejnym filmie, czy widzimy się również u nas w serwisie przy ulicy Indiri Gandhi 27 w Warszawie, nieopodal stacji metra Imielin. Aktualnie mamy bardzo krótkie terminy na serwis, także jeśli potrzebujecie coś zrobić, coś przeserwisować, coś tuningować, czy też pomyśleć nad jakąś rozbudową Waszego roweru, zapraszamy i wszystkim się zajmiemy praktycznie od ręki. Cześć, to wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.